Khi mà đồ trông đi trông sự tiêu. Cov dees ntxov no ces twb daus yus lub tshuaj xub, daus yog tshuaj xub kiag li cov dees ntxov na. No yog plaub xub na, no na, ib, ob, peb, plaub, plaub xub na. Qhov no yog ob xub na. Qheb daiv ces coob tiag tiag, nkag liab vog xub qheb daiv os. Tej no ces puav leej daug tag nrho li, nkag zaus li xwb daiv os. Xub no ob xub ke no, xub no coob tas zog no, xub no nkag liab vog no. Tag nrho tej no puag nrad puav leej daug du lug li na, ib xub tej xub daug ib tug ob tug los kuj muaj li na. Mus tsom rau peb saib seb yog li cas na. Puag lug xwb daiv os. Ob no ces daiv daug coob thiab daiv noj nqaij loj tiag tiag li, ob no tsis yog yooj yim kiag. Xub no ob xub ke na, ces kuv qheb daiv ces cuag no xwb kuv tiag. Xyov saib puas laib tsis laib na. Yog luag tsis tau noj kwv tij, xav ntshai tiag tiag. Daiv coob no mas tsis tau luag kov kiag. Yuav luag ya laib tuaj lawm. Daiv ces nkag cuag no xwb. Twb ua nas ob thiab xub no. Leej twg xav toob kas daiv los hu tuaj kwv tij daiv. Xub no daug coob tas zog li os, xub no cuag no xwb. Twg toob kas daiv los hu hu tuaj tau kwv tij lawm. Daiv kuj tseem tshuav ntau thiab na, kuj tsis tau tas thiab na. Xub no daug ob peb tug plaub tug diam thiab xub no. Daiv ces daug yuav luag txhua xub li kwv tij lawm. Xub no daug ib tug ob tug nkaus thiab, tiam sis ib co niag khiav mus nkaum saum qaum taub na. Twb tawm los txog ntawd na. Daiv ces zoo nkauj tiag tiag, daiv kwv tij, xav tau ces hu hu tuaj tau na. Xub no twb daug ob peb tug thiab. Daug ob tug thiab, ob tug xyov peb tug thiab xub no. Xub no zoo nkaus li tsis tau daug li na, xub no tsis tau daug li. Xub no daug tau ib tug na. Xub no tseem tsis tau daug li kwv tij. Tsis tau daug thiab cov no na. Tsis tau daug thiab na. Tej no ces daug tas li, qheb daiv ces nkag puag lug xwb. Xub no dua plaub tus xub na, xub no. Dais dhau coob kawg kwv tij, yog leej twg ho xav tau dais no tuaj laib na. Xub no dua peb tug plaub tug diam thiab no, xub no. Xub no mas zoo nkauj kawg kiag no, xub dais no. Xub no mas xyov kuv muab kom laib rau peb saib kwv tij, dais coob heev mas ntshai tsam dais ya na. Xub no mas no zoo li twb yog 10 tus no, no twb ze li 10 tus na. Maj mam seb puas laib xwb na. Ui, dais coob ces cuag no xwb na, koj nyuag qhib xwb yog twb yog ya tuaj ntag na. Tsis tau luag kov li. Dais tseem coob ib ntsis zoj kom dais txhob coob tso kuv mam qhib xub no peb saib na. Xub no, xub no mas haib tiag tiag kwv tij. Leej twg xav kawm ua dais no los txhob ua siab deb na, hu tuaj tau na. Npaj siab yog ua rau xyoo tshiab no mus, yog leej twg xav kawm ua dais no los ho hu tuaj laib na. Xyoo tshiab no kuv tseem txais tuaj kawm na. Saib seb zoo cas lawm. Xub no twb dhau los plaub tus thiab na. Xub no dhau los plaub tus thiab tab sis tuaj nraum dawb tas, xub no tsib tug na. Xub no plaub tus thiab na, tuaj ib tug nraum dawb no. Ib tug dais ya na, thiaj li muab xov tooj thim lawm. Peb rov qab saib txuas ntxiv cov no pais pem na. Xub no ces tsis tau luag kov na, kuv qhib rau peb xauj li no ib tug dais twb ya kiag na. Cas xov tooj tuag teeb lawm tsis pom kev na. Zoo nkauj tas zog, xub no zoo nkauj tiag tiag. Cog tawm tuaj nraum tawb no na. Xub no los zoo nkauj kawg, xub no foob dhau ntau tsawv thiab no xub no na. Zaum no kuv coj peb mus saib ob peb xub tom no na, cov no twb muaj ib tug kwv tij twb cais tas tab sis kuv lam tso rau peb saib no. Xub no nkaus tseem me me xub no na. Cov lawv cais cov tej zog no cov zoo nkauj no na. Zoo nkauj tiag tiag kwv tij dais os. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tug, 16 tus kiag mus ces pib daug mus na dais. Xub no tseem foob tsawg tsawg xwb. Xub no pib foob ntau tsawv thiab lauj. Xub no zoo nkauj kawg na. Zoo nkauj tas, twb dhau ib tug xub no. Zoo no xwb na dais na. Kuj yog pib coob kawg, tsam no kuv rov qab muab xub no rau peb xauj ib lwm saib puas xauj puas laib na. Tas no dais coob xauj tsis laib na. Tuaj ib tug txog ntawd thiab. Dais coob heev xauj tsis laib ces kav liam na, xub no dais coob heev. Koj nyuag tsa ces twb yuav ya tuaj li. Tam sim ces tshuav phaum daim thib ob no na kwv tij na, yog leej twg xav tau los hu laib tuaj na. Ob lub taub ua ke na. ເພື່ອນທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ຈະມາເບິ່ງຕໍ່ດ່ານໄປນາດຽວເດີ. ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ໂຕນີ້. ຊຸດນີ້ຈະແມ່ນຊຸດທີສອງເດີ ຕໍ່ນີ້ນະ. ຊຸດທີໜຶ່ງເຂົາຊິຊື້ໝົດແລ້ວ ດຽວນີ້ເຫຼືອຊຸດທີສອງນີ້. ຊຸດທີສອງນີ້ກໍງາມ ງາມແລ້ວ ດຽວນີ້ເກືອບງາມຄືຊຸດທີໜຶ່ງ. ຊຸດນີ້ປະມານ 3 ມື້ນີ້ເຕີນະ ກູງາມແລ້ວ ເຂົາໝົດແລ້ວ. ດຽວນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ ງາມບໍ່ໄດ້ ກຳລັງງາມແລ້ວ ດຽວນີ້ໄປ. ຢາກໄດ້ຕໍ່ ໂອ້ ນານກໍມາແລ້ວ. ອັນນີ້ຈະແມ່ນຫ້າແມ່ພັນບິນນະ ອັນນີ້ເບິ່ງໝົດແລ້ວ. ໄປຫາເບີ 36 ນີ້ເດີ ເຍີະສ່ຳນີ້ແລ້ວ. ສົນໃຈຕໍ່ຈັນໂຕນີ້ໄດ້ເລີຍເດີ ຈັນເອົາໄປລ້ຽງຂາຍກໍໄດ້ຄືດຽວ ເອົາໄປລ້ຽງເກັບແມ່ພັນນີ້ກໍໄດ້ຄືດຽວ ຕອນນີ້ນະ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເຍີະ ອັນນີ້ກູສັ້ນໄດ້ໜ້ອຍດຽວນີ້ ບໍ່ເຈັນເນາະ. ຖຽວນີ້ກໍແມ່ນຖຽວຊຸດທີສອງຄືດຽວ ຖຽວນີ້ນະ ກຳລັງງາມເຈີນີ້. ເຈົ້ານີ້ຕໍ່ກຳລັງງານເຈົ້ານີ້. ຢາກສຶກສາວິທີລ້ຽງຕໍ່ ວິທີເກີດຕໍ່ນີ້ ໂທມາໄດ້ເດີ. ປີໃໝ່ນີ້ສົນໃຈຢາກຮຽນວິທີນີ້ ຈະມາຮຽນ ມາຮຽນຢູ່ເຮືອນເຮົານີ້ໄດ້ເລີຍ. ຊຸດທີສອງນີ້ ຫັ້ນຕອນນີ້ກູເຍີະຄືດຽວໝົດ. ຕອນນີ້ສັ້ນແຕ່ມື້ດຽວ ຕໍ່ຊຸດທີສອງນີ້. ດຽວ ຫັ້ນກູເຍີະຄືຫັ້ນ ຕໍ່ຊຸດທີສອງນີ້. ຫັ້ນນີ້ກູແມ່ນສີ່ແມ່ນານ ຫັ້ນນີ້ ສີ່ແມ່ນານ ເຊີສີ່ຫ້າຮ້ອຍ. ຫັ້ນນີ້ເອົາໄປລ້ຽງກູເຍີະໄວ ຄັນຢາກໄດ້ໄວ ຫັ້ນສີ່ແມ່ນານນີ້. ມີທ່ຽວກູກຳລັງຫຼາຍແລ້ວ ເຈົ້ານີ້ ສີ່ແມ່ ຫ້າແມ່ ໄປໝົດແລ້ວ. ຖຽວສີ່ຫັ້ນນີ້ ຖຽວທີສອງ ສອງຫັ້ນນີ້ ຖຽວນີ້ກູແມ່ນຖຽວກູຫຼາຍແລ້ວ ຖຽວຫັ້ນນີ້ 10 ປາຍແມ່ແລ້ວ. ສອງຫັ້ນນີ້ບວກດຽວ ບວກດຽວ 20 ປາຍແມ່ແລ້ວບໍ ສອງຫັ້ນນີ້. ຫັນຕົກຄູ່ນີ້ກູຄືດຽວ ຫັນນີ້ເມັດທຽວກູໄຫຼຄືດຽວ ຫັນນີ້. ປະມານ ຫັນນີ້ປະມານ 8 ເມັດ ຫັນນີ້ປະມານ 7 ເມັດ 8 ເມັດຄືດຽວ ປະມານອີກ 2 ມື້ເດືອນກູຊິດໄປແມ່ນໝົດແລ້ວ ເອົາໄປລົງດິນໄດ້ເລີຍ. ຂ້ອຍກໍໄດ້ເບິ່ງໜ້ອຍດຽວເດີ ຢ້ານຕອມບິນເຍີະແລ້ວ. ມາເບິ່ງໜ້ອຍດຽວຊັ້ນນີ້ເດີ ຢາເມັດທຽວນີ້ຈະເປັນອັນຕະລາຍເຍີະທີ່ສຸດເລີຍ. ຈະເປັນມາຈະບໍ່ແມ່ນງ່າຍເດີ ເມັດທຽວຈະນີ້ນະ. ມື້ນີ້ຈະມາເບິ່ງຕໍ່ດ່າງຂອງເຮົາ ສັ້ນໆຈຸດຊັ້ນນີ້ນະ. ມື້ເລີມີເວລາວ່າງ ຈະມາລົງຄລິບໃໝ່ໃຫ້ FC ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງ.